Claro que sí, mi gente linda, continuamos adelante, seguimos adelante, sí, señor. Continuamos ante ese bonito lugar. Hoy estamos iniciando a calentar motores, sí, señor. Ya nos acompañan los compañeros de trabajo. Sonido carrusel, sonido rumberito. Ya nos acompaña el tamborcito internacional, ya lo vimos, ya lo vimos. Creo que ya se fue por las frías. O por las camaroneras, como llegan a cantar, ¿verdad? Claro que sí, queremos saludar a la gente linda que nos escucha, que ya nos acompaña, sí señor. Vamos a empezarlos a invitar a bailar el día de hoy en este bonito lugar, ya que estamos iniciando a calentar motores el día de hoy. En sueños caminaba yo entre la niebla y la ciudad. Oye, qué bonito tema, sí señor, la música cumbia, la música sonidera. Entre la niebla y la ciudad. Son los sonidos del que En sueños caminaba yo entre la niebla y la ciudad. Que suene, que suene, que suene, que suene, que suene. El maniático de los sonidos. Venga, bonito. Iniciamos labores hoy. ¿Cómo dice? La música que se hace en Chinantla. Chuchito Ponce. Los Dani. Venga, qué bonito, sí señor. ¿Cómo dice? Bonito, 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 bonito. Mi compadre Diego. ¿Cómo dice? Chucho Ponce. El Conejo TV. ¿Dónde andas, conejo? ¡Venga! ¡Sí, señor! Mi compadre Ver TV. Dice. En la desnuda luz miré. Vi personas, tal vez más. ¡Qué bonito! Gente que hablaba sin poder hablar. Gente que oía sin poder oír. ¡Vale! Los envolvía sin piedad. Lo puedo oír. El sonido del silencio. ¿Cómo dice? Venga, bonito. Mi compadre Polo. Marco Polo. El tamborcito internacional. Y su señora esposa. Un gusto saludarte, compadre. Nos vemos el 15. En el 5º aniversario de la peregrinación. El Congreso. Ciudad de México. Allá nos vemos. Los quise ayudar. Sí, señor. Dice. Quise sentirlos como hermanos. Quise tomarlos de las manos. ¡Sale! Pero no podían. ¿Cómo dice? ¿Cómo dice? Mi
compadre Verte ve. Sí, señor. Y me hundía en el silencio. ¡Sale! ¿Cómo dice? ¿Cómo dice? Mi compadre sonido rumberito. Échale, compadre. Sí, señor. ¡Qué bonito! Ese es el maniático. Sonido King. A cantar de Osorio. Filma leve. Entonces yo les quise hablar. ¿Y qué? Entonces los quise ayudar. Quise sentirlos como hermanos. Quise tomarlos de las manos. ¿Y luego? Pero no podían, no podían despertar y entender. Y me hundía en el silencio. ¡Vale! Bonito, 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 bonito. ¡Sale! ¡Oye! ¡Qué bonito suena! Toda la producción del Papi Chulo. Sonido carrusel. El maniático de los sonidos. El maniático de los sonidos. El maniático de los sonidos. Claro que sí, mi gente linda. Continuamos adelante, seguimos adelante, sí, señor. Continuamos adelante en ese bonito lugar. Hoy estamos iniciando a calentar motores para todos ustedes, sí, señor, en ese bonito lugar.